Bethandaza kweli xesha leyantlukwano, yinxalenye yosomashishini abahlangene kulo mosque besinde kwimbambano eSoweto. Kwaba babini, le mpahla yonakeleyo nezi zinxibo bemi kuzo kuphela kwabasele nako. Oku bakufumane emva kokunyoba amapolisa asekuhlaleni. Bacele ukufihlwa ke khona ukuze bakhuseleke. We are confused, so even we are scared to be. Sididekile, asazi soyika ukubulawa ngoba sinexhala lemfazwe kwaye xa silapha kwenzeka lento. Akho mntu usincedayo norhulumente kunye ne-United Nations. Kwabo babaleke imfazwe eTopiya naseSomalia, iingcinga zokubuyela kwilizwe labo ziyabadakumbisa. Xeshikweni nokubuyela eSoweto kungenangqiniseko. No. Yeah, we are here because of a political reason. We don't go back to our country. We have a problem there also. Abanini mashishini esithethe nabo bathi akusokokuqala bengamaxhoba olwaphula-mthetho kwaye amapolisa angenza ngcono. Sometimes you phone the police, they don't come and they don't respond the right time. They come late, already you have been finished. Izitalatwana zendawo ekuthiwa kuseMogadishu eMayfair apha eRhawutini kuphela kwendawo abanokubalekela kuyo abo bebeqhuba amashishini eSoweto. Amathemba abo sebawuphose kurhulumente weli ukuba angenelele ancothule iingcambu zolwaphulo-mthetho nabathi lulo olungunobangelo walo mbhodamo. NdinguSikelelwa Geya eMayfair eRhawutini.